Late nambat 53. Mite haina le gitlohna. Mihai in a lungsim sungah Pasian om lo hi ci-in ngaihsun hi. Amaute sia uh hi. A kihhuai-in gamta uh a, a hoihin a gamta kuamah om lo hi. A pil, Pasian a zong mi a om uh hiam cih a theih nadingin Pasian in vantung panin mihingte hong ensuk hi. Amaute khempeuh a vekpi un puk khin uh hi. A kibangin kisia kim uh a, a hoihin a gamta khat beek om lo hi. Pasian tungah thu a ngen lo, an nek bangin ka mite a netum, siatna a bawlte in thutheihtelna nei lo ahi hiam? Cikmahin tua bang launa a om ngei lo, launa lianpi sungah amaute om uh hi. Bang hang hiam cihleh Pasian in migilote guhte thehthang ding hi. Pasian in amaute nial ahih manin amaute maizumin kikoih ding hi. Zion panin Israel-te ading hotkhiatna hong tun nading thu ka ngenngen hi. Pasian in ama mite tungah nopsakna a piak kik ciangin ama mi Israel-te kipak mahmah ding uh hi.